Nkomuringo gumwe ogukwatira abahingi okwenda kurwanisa obworo hamwe n'enjara, gavumenti eherize abahingi embibo z'ebicoori okurabira omu banyeshengero babo. Twatiyo nitubahereza ebicoori habwokuba noreba akajura karabiremu twendeze ngu batunjeho embibo ey'ebicoori rero nyenkyakare kare nayo basharure babeho ekibakwasa kurya nangwa bagireho nako kuguza bakagira akasente omu nshaho. District y'Ibanda n'emwe mu za district ezirikwejumbira munonga mu kuhinga ebicoori kandi bamwe bwahati bahereze kutebekanisa emisiri yabo. Kandi nshaba babitwara babihinje batakabirya habwokuba noreba embibo egi nebereho nko tubazi otokwita ki nk'ebikoko obukoko ninga ebikubasa kugiza birakora ki okumera. Nambwenu ninyenda kusima munonga Honorable Jane abo kutujuka akaturetera ebicoori, icyo kubanza akaturetera embibo nungi quality, ecya kabiri akabiderivaringa in time aho season iri kutandikira ahenjura yatandikira. Ahabo kugira ngo embibo egitere kumara buri muhingi mu district y'Ibanda bakeho no baraganyirwemu. Bamuha abahingi borekera kusima kandi baraganisa okutamama no kureba ngo barwanise enjara n'obworo. Nitsima MP witu owatuhereza ebicoori byo kuhinga kandi turya abahingi b'ebicoori na n'omwani mbwenu nitusimira kimwe aye bare kutuhereza ebicoori tukaza kuhinga. Mbere nyongera kusima Honorable tukiyakora abo payampe mboti ndabirego. Umugandi ekitongore kitari kya gavumenti kya Raising the Village kira abahingi batari bamwe na bamwe mbibo z'omurembe ezo kubyara. Gende mukole muihe obunaku buba bubi, tugende tukole tuihe omubunaku na ruhanga tagonza ki obunaku okureba ngo obworo twageza gukora ki kubucendeza, okureba ngo buryomwe omukaye yagezaho kutasya akasente, okureba ngo buryomwe omucyara no mushija omukayanyu mwagezaho kupuraninga muri bangahi muri babiri. Abahirwe mbubo bahabwirwa kuresa embyare y'omurembe. Sima ekitongole kya Raising the Village abo kusiyaho obuhereza butale bumwe na bumwe, harimu amaizi, harimu embibo, ebicoori, harimu obutunguru, harimu ebihimba na n'ebikozeso babasize kutuhereza. Gashakwa Timothy Mushabe hamwe na Daniel Bingana.